Að vera með langvinnan sjúkdóm þýðir að það ekki til nein lækning við honum. Sykursýki 1 einn algengasti langvinni sjúkdómurinn hjá börnum og unglingum. Sjúkdómurinn lýsir sig þannig að brisið getur ekki framleitt nógu mikið af hormóni sem heitir insúlín. Ef blóðfrumurnar fá ekki nógu mikið insúlín, þá hækkar blóðsykurinn. Enginn veit ennþá hvað orsakar sykursýki 1, en það talið að samspil umhverfis og erfðaþátta geti hreint sjúkdómnum af stað. Fyrstu einkenni sykursýki að maður alltaf þyrstur, maður þarf að pissa mikið, maður slappur, fær mikla kviðverki og jafnvel léttist of mikið. Það ekkert mál að greina sykursýki með mjög einfaldri blóðsykurmælingu. Sykursýki ekki hægt að lækna, en það hægt að halda einkennunum í skefjum með því að sprauta sig með insulíni daglega. Meðferð sjúkdómsins gengur út á að halda blóðsykrunum innan eðlilegra marka. Aðalatriðið að börn og unglingar með sykursýki fá að vaxa og þroskast eðlilega og nái að lifa jafn eðlilegu lífi eins og allir hinir krakkarnir. Það líka verið að koma í veg fyrir bráða fylgikvilla, svo sem alvarlegt blóðsykurfall og langvinnar afleiðingar sykursýkinar. Öll börn og unglingar sem eru með sykursýki mæla blóðsykurinn nokkru sinnum á dag með þar tilgerðum blóðsykurmæli. Einnig gefa þau sjálfum sér insúlín fyrir allar máltíðir og oft þess á milli. Það mikilvægt fyrir alla sem eru með sykursýki að passa upp á mataræði sitt og borða holla og fjölbreytta fæðu. Það líka mikilvægt að borða reglulega, ekki sleppa úr máltíðum. Regluleg hreyfing sem hentar hverjum og einum æskileg fyrir þá sem eru með sykursýki, jafnt sem aðra. Því hæfileg hreyfing hefur góð áhrif á blóðsykurinn. Ef samskipti eru góð við foreldra, fjölskyldu, vini og félaga, þá ekki mjög mikið mál fyrir börn og unglinga að lifa með sykursýki. Fullorðið fólk greinist miklu frekar með sykursýki 2. Hún svolítið öðruvísi en sykursýki 1 og þótt að einkennin og jafnvel meðferðin sé að hluta til svipuð, skulum við varast að bera þessa tvo sjúkdóma saman.